Студийы Брытъиаты Феликс ахӕм хабӕрттимӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, рекламӕйы рӕстӕг кӕй никуыдӕм фӕлыгъдыстут. Райдыдтам уӕдӕ. Уӕрӕсейы пенсион фонд нымӕцон хуызмӕ раивта бӕстӕйы цӕрджыты фӕллойадон чингуытӕ. Уый фӕдыл журналисттӕн фехъусын кодтой кусӕндоны пресс-службӕйы. Фӕллоимӕ социалон хъахъхъӕнынады министрады уыцы иу рӕстӕг фӕбӕрӕг кодтой, ӕмбӕлгӕ закъоны проект Уӕрӕсейы паддзахадон думӕмӕ уалдзыгон сессийы кӕронмӕ кӕй бахӕсдзысты. Афтӕмӕй гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ тыхы бацӕудзӕн иннӕ азы январӕй фӕстӕмӕ. Уӕвгӕ экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ паддзахады бон ӕххӕстӕй нӕма у фӕллойадон чингуыты гӕххӕттын хуызы хуызыл къух сисын. Куыстуӕттӕ, дам, ног хъӕппӕрисмӕ цӕттӕ нӕма сты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фыццаг хатт журналисттӕн нымӕцон хуызы фӕллойадон чингуыты фароны 2008 июны сдзырдта хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев. Ныртӕккӕ министры къорд разӕнгардӕй кусы уыцы хъуыддагыл. Цӕгат Ирыстоны разамынд цӕттӕ у Цӕгат Кавказы киностудийы хӕстӕ бафидын ӕмӕ йын йӕ куыст сног кӕнынмӕ. Цас дары уыцы хцайы бӕрц акаст 6 милуан сомы сӕрты. Уый тыххӕй хъусын кӕны агентад ТАСС республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы ныхӕстыл ӕнцайгӕйӕ. Куыд зонут, афтӕмӕй Сочийы медиафорумы рӕстӕг Уӕрӕсейы президент Владимир Путин бафарстой Цӕгат Кавказы киностудийы тыххӕй. Бӕстӕйы разамонӕгӕн радзырдтой, тынг уӕззау уавӕры кӕй ис куыстуат ӕмӕ йӕм паддзахадӕй цӕст фӕдарын кӕй хъӕуы, уый тыххӕй. Афтӕмӕй та нӕм сфӕлдыстадон тыхтӕ бирӕ ис, йӕ цард киноимӕ бабӕттын кӕй фӕнды, ахӕмтӕ. Путин зӕрдӕ бавӕрдта, хъуыддагмӕ бӕстондӕрӕй кӕй ӕркӕсдзӕн ӕмӕ кӕй баххуыс кӕндзӕн, уымӕй. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, 2007 азы нӕ республикӕйы разамынд федералон хицаудзинадимӕ кӕй ӕрхатыд киностуди Цӕгат Ирыстоны исбонады хыгъдмӕ раттыны хъӕппӕрисмӕ. Уый уыдис йӕ фервӕзын кӕныны мадзӕлттӕй иу. Ӕцӕгӕйдӕр нӕ киностуди уыдис ӕгас Цӕгат Кавказӕн ном чи скодта, ахӕм куыстуат. Йе сног кӕнынмӕ бирӕтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Уӕдӕ махӕн дӕр ӕхсызгон уаид. Бӕстӕйы президент дӕр ӕм йӕ хъус ӕрдарынӕй хуымӕтӕджы зӕрдӕ нӕ бавӕрдта. Цӕмӕй цух сты, цы сӕ хъыгдары истытӕ кусын, стӕй цавӕр ӕххуысӕй нӕ зӕгъиккой, ӕппӕт уыдӕттыл аныхас кӕнынӕн абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы киностудийы 2010-ӕм 2012 азты директор Хъантемыраты Барисы ӕмӕ йӕхи цымыдисӕй ӕмӕ йӕм цымыдисӕй байхъусдзыстӕм. Ӕгас нӕм цу, Барис, ӕгайтдӕр ма рӕстӕг ссардтай ӕрбацӕуын. Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы киностуди, ну, ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы сӕндидзын. Зӕрдӕ бавӕрдтой, дӕумӕ гӕсгӕ дзы исты рауайдзӕни? Рауайдзӕн, фарстаты раст куы сӕвӕрӕм, уӕд, уымӕн ӕмӕ ердзы читӕ кусынц ӕмӕ цытӕ-иу агуырдтой хицауадӕй, нӕ, Мӕнмӕ гӕсгӕ бынтон раст не сты сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ зӕгъдзынӕ цӕй мидӕг уый. Ӕртӕккӕ рӕстӕг аивта. Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы студийы арӕзтгонд куы рцыди, уӕд рӕстӕг ӕндӕрхуызон уыди, техникӕ дӕр ӕндӕрхуызон уыди. Ӕртӕккӕйы рӕстӕджы, цӕмӕй студи сараза адӕймаг, уый тыххӕй уыйас хӕдзӕрттӕ, уыйас квадратон метртӕ нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ раздӕр дзы лаборатори дӕр нӕхи уыди, пленкӕ, пленкӕйы хабӕрттӕ дӕр иууылдӕр нӕхӕдӕг кодтам. Ныр рӕстӕг аивта. Ӕртӕккӕ раздӕр-иу ӕнӕхъӕн машинӕйы кӕй байдзаг кодтам, камерӕйы райдай, цырагъӕй райдай, ӕртӕккӕ сӕ мӕнӕ иу телефонӕй сисӕн и. Тынг бирӕ цыдӕртӕ аивтой. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕд рӕстӕджы дӕр куы райдыдтон кусын, уӕд дзы мӕ разӕй чи куыста, бирӕ азты дзы чи фӕкуыста, иуцасдӕр семӕ тох фӕкодтон, мӕ сын мӕ бамбарын кодтон. Мӕхӕдӕг дӕр афтӕ ног фӕлтӕрӕй нӕ дӕн, фӕлӕ уыдон та мӕнӕ куыд сахуыр сты, мӕнӕ зӕронд хабӕрттӕм гӕсгӕ кусын, нӕ афтӕ сахуыр сты ӕмӕ уже куы йӕ бамбӕрстой, рӕстӕг аивта ӕмӕ нӕ уыйас хӕдзӕрттӕ, уыйас галуантӕ нӕ хъӕуы, фӕлӕ гыццыл къаддӕр бынат куы уаид, ӕппӕты фыццаг мах хъӕуы ӕххуыс заказтӕй. Цӕмӕй Уӕрӕсейы культурӕйы министрад заказты ӕрвита мӕнӕ мах регионмӕ уый тыххӕй, цӕмӕй мах дӕр уыдонӕй уыцы хцайӕ спайда кӕнӕм, уыцы хцайы цыдӕртӕ исӕм. Уымӕн мӕртӕккӕйы рӕстӕджы фыццаджыдӕр исӕм мӕнӕ кӕнӕ нӕхи бюджетӕй, кӕддӕр нын программӕ уыди, цыдӕр капеччытӕ дзы уыди, кӕнӕ мӕнӕ афтӕ агурынц ӕхца бизнесментӕй ӕмӕ цыдӕртӕ саразынц. Уӕрӕсейы нӕм ӕхца цӕуы, фӕлӕ цас хъӕуы, уыйас нӕ. Ӕхцайы фарстай куы кӕд скодтай, уӕд мӕнӕ хӕсы тыххӕй дӕр дӕ бафӕрсон, 6 милуан сомӕй уӕлӕмӕ акасти, уыцы хӕс куыдӕй февзӕрди, уый цавӕр хӕс у? Уыцы хӕс февзӕрди цалдӕр пункты. Фыццаджыдӕр, уыцы галуанты хъарм дӕр дзы хъӕуы, ток дӕр дзы хъӕуы уадзын, ӕмӕ студи куы нӕ куса, уӕд сӕ цӕмӕй фида, уый иу хӕстӕ. Уыцы хӕстыл ма пеня бафтау, нӕ? Уӕдӕ дзы адӕм дӕр кусынц, афтӕ бирӕ дзы не сты, ӕртӕккӕ дзы ӕвӕццӕгӕн кӕд иу фондз лӕджы ис, фӕлӕ уыцы адӕм дӕр мызд, мызд сын нымайынц, о, фӕлӕ ӕхца, ӕхца нӕй. Мӕ рӕстӕджы куы бакуыстон, уӕд цалдӕр заказы Мӕскуыйӕ райстам, иу фондз кинойы скодтам ӕртӕ азмӕ. Мӕ фыццаг, уыдон фыццаг дыууӕ азы, ӕртыккаг аз ницуал нын радтой. Уыдон документалон кинонывтӕ Документалон кинонывтӕ ӕмӕ хорз кинонывтӕ уыдысты. Иу дзы рамбылдта ӕппӕт Уӕрӕсейы конкурсы мидӕг дӕр «Битва за Кавказ», зӕгъгӕ. Ӕмӕ фыццаг дыууӕ азы иу хатт ма зын афтӕ ныл базыртӕ ныл ӕрзади, мӕнӕ нӕм фӕкастысты, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уый фӕстӕ куыддӕр дӕлӕмӕ-дӕлӕмӕ ӕмӕ та ныззауат стӕм, куыд райдыдтам, цӕмӕй райдыдтам, уымӕ та ӕрхаудыстӕм. Бузныг, Барис. Кино исыны хъуыддагыл кӕд ӕз дзырдтам, уӕд ӕз ӕй зонын, мӕнӕ советон сызгъӕрин фондмӕ бирӕ кинонывтӕ бахаудысты, мӕнӕ документалон кинонывтӕ дӕр, стӕй мӕнӕ ӕндӕр хуызы кинонывтӕ дӕр, уыдон бахаудысты сызгъӕрин фондмӕ. Сюрприз, Ах, любовь ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Бирӕ, бирӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ Мӕнӕ хӕдзӕртты тыххӕй дӕр скодтай агъуыстыты. Цы уавӕры сты ныртӕккӕ? Заууат уавӕрмӕ ӕрцыдысты? О, ӕцӕгӕйдӕр заууат уавӕрмӕ. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ нӕм куы фӕкӕсой, нӕ уыдон цалцӕг кӕнын дӕр нӕ хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлтау уыцы галуантӕ искӕмӕн ратт ӕмӕ дзы исчи исты спайда кӕна, о, уыйас йедтӕ нӕ хъӕуы, уыйас квадратный метртӕ нӕ. Фӕлӕ ӕппӕты фыццаг, иу хатт ма зӕгъын, ӕппӕты фыццаг заказ нӕм куы цӕуа, мӕнӕ, мӕнӕ уӕ студийы цӕмӕй ӕвзӕр у. Адӕймаджы тӕккӕ бирӕ нӕ хъӕуы машинӕ йӕ быны, камерӕ, иу-дыууӕ адӕймаджы. О, ӕндӕр дзы ницы хъӕуы. Ӕмӕ ацӕудзӕн ӕмӕ цыфӕнды кино дӕр сисдзӕн. Ӕртӕккӕ нын документалон кинотӕ чи исы, нӕ, Туаты Тимина, Гулуты Славик, стӕй фӕсивӕд дӕр, уыдон студийы дзы иу дӕр нӕ кусы. Се ппӕт дӕр чи дзы йӕ хӕдзары кӕнӕ чи ис, ӕмӕ сӕ кинотӕ уымӕй иннӕтӕй ӕвзӕрдӕр уымӕй не сты. Республикӕйы хицауад бахатыд, цӕмӕй федералон хицаудзинадмӕ бахатыд, цӕмӕй нӕ бӕрны уа мӕнӕ ног киностудийы кӕд сӕвзӕра ӕмӕ кӕд ӕй сног кӕнӕм, уӕд цӕмӕй республикӕйы бӕрны уа, дӕумӕ куыд кӕсы уыцы хъуыддаг? Куы фӕкӕсой, уымӕн ӕмӕ республикӕйӕн ахӕм студийы дарын тынг зын уыдзӕн. Нӕ хъуыдытӕ-иу афтӕ уыдысты, вот кӕнӕ, кӕнӕ хъуамӕ адих кӕнӕм, мӕнӕ гыццыл студитӕ скӕнӕм, нӕ, кӕнӕ та уа стыр студи, фӕлӕ уыцы стыр студийы хъуамӕ уа мӕнӕ йӕ тӕккӕ ногдӕр аппаратурӕ, зӕгъгӕ, уымӕн ныртӕккӕ бирӕ кинотӕ исынц, Уӕрӕсе ӕрбацӕуынц, ӕмӕ мӕнӕ Кавказы хӕстӕтты, цӕцӕнтӕтты тыххӕй дӕр куы фӕисынц, уӕддӕр сӕ махмӕ фӕисынц. Махмӕ у не ӕрдз рӕсугъд, нӕ ӕрдз, уӕдӕ нӕ ӕдасдзинад ӕмӕ бирӕтӕ уарзынц ардӕм цӕуын. Уӕдӕ нӕм специалисттӕ дӕр бирӕ, фӕсивӕдон специалисттӕ. Йӕ зӕгъӕм, Мӕскуыйӕ куы рбацыдысты, куы рбацӕуой ардӕм, уӕд режиссер иу дыууӕ-ӕртӕ адӕймаджы йемӕ ӕрбакӕндзӕн, иннӕ специалисттӕ иууылдӕр йӕ бон ам ссарын у, уымӕн ӕмӕ нӕм фӕсивӕд, курдиатджын фӕсивӕд нӕм бирӕ. Мӕнӕн базӕ куы уа нӕхи аппаратурӕ, нӕхи машинӕтӕн, алцыдӕр нӕхи нӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм студи йӕхӕдӕг йӕхи дардзӕн. Мамӕ дӕр афтӕ кӕсы. О, куыд филиал, афтӕ. Зӕрдӕриссӕн ныхӕстӕй рахизӕм йӕ историмӕ, киностудийы историмӕ. Кӕд сӕвзӕрди, чи йӕм бахаста ахадгӕ бавӕрӕн ӕмӕ кинотӕ дӕр хъуыды кӕнӕм, мӕнӕ ды, дӕуӕн дӕ уарзондӕр кинотӕ зӕгъӕм. Бамбӕрстон ӕй. Ӕппӕты фыццаг махмӕ фӕзынди кинохроникӕйы студи. Хӕсты заман Ростовӕй сӕ студи ардӕм ӕрхастой, цӕмӕй немыцы бын ма фӕуа. Ӕмӕ немыцы ардыгӕй куы атардтой, уӕд ам куы цалдӕр кинойы систой, уӕд ма хӕсты хӕсты уавӕрты тыххӕй, хабӕртты тыххӕй. Ӕмӕ уӕд Ростовы ног студи сарӕзтой, ардӕм та цы рластой, аппаратурӕ уый ам баззади. Мӕ дзы фыццаг куыстой Уӕрӕсейы специалисттӕ, уырдыгӕй чи ссыди, ахӕмтӕ. Сӕ уыдонӕй сӕ фыццаг иу уыди Петр Финкельберг, зӕгъгӕ. Хӕсты, хӕсты рӕстӕджы чи куыста операторӕй, ахӕмтӕ. Уый фӕстӕ нӕхи фӕсивӕд дӕр рӕзын райдыдтой, фыццаг ассистенттӕй ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ рауади стыр мастертӕ. Фыццаг дзы уыди Хъороты Хазби, ӕз ӕй нал баййӕфтон. Фӕлӕ уый фӕстӕ йӕ дӕлдӕр фӕлтӕр уыди Дзобаты Виллер, диссаджы адӕм уыдысты. Хӕдахуыр специалисттӕ уыдысты ӕви фесты каст Виллермӕ Хазби нӕ, уыдон ахуыр кодтой уыцы адӕмӕй. Фӕлӕ уый фӕстӕ, Виллеры фӕстӕ цы фӕлтӕр азди, уыдон та иууылдӕр бацыдысты ВГИК-мӕ. Уыдон сты Гулуты Славик, Цорыты Султан, рухсаг уыд Бзарты Берт, уыд ӕнӕхъӕн цал едӕй къордӕй бацыдысты, ВГИК-мӕ фесты, ӕмӕ уыдонӕй райдыдта нӕ ног къахдзӕф мӕнӕ кинематографы мидӕг уыдонӕй райдыдта ӕмӕ раззагӕй мӕнӕ цы кинотӕ федтам, фыццаг ӕрбацыди телевидениемӕ Ӕгъуызарты Ӕхсарбег, Ӕхсарбег, Ӕхсарбег. Йӕ бавӕрӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый тыххӕй дӕр зӕгъын хъӕуы. Уый куы рбахуыдта, уӕдӕ науи номыр хъуыдыгӕнгӕ, уый ӕрбахуыдта Юрий Чевлюкины Мӕскуыйӕ, ӕмӕ уый уый руаджы фыццаг уый куыд худруг, зӕгъгӕ. Схонӕн ӕй бындурывӕрӕг. О, о. Мӕнӕ «Жизнь, ставшая легендой», зӕгъгӕ, Кастрина башня, мӕнӕ уыцы кинотӕ, диссаджы кинотӕ, дӕр ма сӕм адӕймаг зӕрдиагӕй фӕкӕсы. Фыццаг уый куыд худруг, афтӕ уымӕ сӕм фӕкасти. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕхи лӕппутӕ дӕр сырӕзтысты, ӕмӕ уый фӕстӕ сты систы мӕнӕ ӕппӕт Советон Цӕдисы фӕзминаг мастертӕ. Чи сырӕзыди, уыцы лӕппуты тыххӕй ма радзурӕм, мӕнӕ чи ма бахаста бавӕрӕн, мӕнӕ операторты тыххӕй дӕр ӕнӕмӕнг хицӕнӕй зӕгъын хъӕуы. Операторты иу хатт ма цы зӕгъын, Цорыты Солтан, Гулуты Славик сты мӕнӕ телевиденийы Бырнацаты Алан, уӕд Немыцкий Михаил. Уыдон сты, мӕнӕ абон дӕр кӕмӕй хъуамӕ ахуыр кӕной кӕстӕр фӕлтӕр ӕмӕ уымӕн ӕмӕ сӕ дӕсныдзинад ӕцӕгӕйдӕр тынг уӕллозӕвӕрд у. Ӕмӕ цалынмӕ мӕнӕ не хсӕн сты ӕмӕ цалынмӕ сӕ бон кусӕн у, амонын у, уымӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг бирӕ фӕсивӕд сахуыргӕнын сӕ бон у. Уыдон дӕр режиссертӕ дӕр нӕм бирӕ уыди, документалон режиссертӕ дӕр, ӕнӕуый киноты режиссертӕ дӕр. Бирӕ сты, ӕрдзыртӕккӕ цы нымайын куы райдайон, се ппӕт дӕр сӕ зонынц, уымӕн ӕмӕ адӕмы уарзон кусджытӕ сты, адӕм сӕ се ппӕт дӕр зонынц. Рафаэль Гаспарянӕй райдай. Мӕн бирӕтӕ Гудиаты Герман, Ухсагонд дӕр тынг бирӕ. Ермаг афтӕ куы бафӕрсынц, дӕ ахуыргӕнӕг чи уыди, зӕгъгӕ, уӕд иу мӕ дыууӕ адӕймаджы мӕ бон схонын нӕу, уымӕн ӕмӕ алчи алкӕмӕй дӕр дзы адӕймаг цыдӕр зонд, цыдӕр дӕсныдзинад иу райста. Стыр бузныг, Барис, кӕй нӕм ӕрбацыд абон уазӕгуат. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм мӕнӕ ног режиссертӕй ӕмӕ киноимӕ йӕ цард бабӕттын, сбӕттын кӕй фӕнды, йӕ уыдонӕн ног фадат кӕй фӕзындзӕни. Нал дӕ фӕстиат кӕны, зонын нӕ телекомпанийы ӕндӕр студимӕ дӕр тагъд кӕныс. Ӕмӕ дын стыр бузныг. Нӕ программӕмӕ чи кӕсы, уыдонӕн та ма иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыдис Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы киностудийы 2010-ӕм, 2012-ӕм азты директор Хъантемыраты Барис. Стыр бузныг. Къӕвдаджын рӕстӕг куы скӕны ӕмӕ хӕхтыл цы мит ис, уый тайын куы райдайы, уӕд цӕугӕдӕттӕ рагуылф кӕнынц. Тӕссаг уавӕры бафтынц нӕ хъӕутӕ, уымӕ гӕсгӕ былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕн куыстуӕттӕ ныртӕккӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Ӕмӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй, дам, зӕгъӕм, Дзуары хъӕуӕн тӕссаг нал у донивылдӕй. Уӕвгӕ, куыстытӕ цӕуынц канд Фиййагдоны нӕ, фӕлӕ ма Хохы Карцайы цӕугӕдоны былгӕрӕттыл дӕр. Кӕнынц сӕ цалцӕг, аразынц дзы бетонӕй конд донуромӕнтӕ. Ӕхсӕвӕй-бонӕй куыстытӕ не нцайынц. Нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ дӕр цӕугӕдоны фӕрстыл йӕ цӕст ахаста. Резинӕ цырыхъхъытӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу ӕмӕ дыууӕ хатты не рхъуыды кодта. Фыййагдоны цӕугӕдӕтты былгӕрӕттӕ фидар кӕныны куыст кӕнын райдыдтой мӕйы райдианы. Нӕ республикӕйы экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады техникӕйы цыппар иуӕджы ныртӕккӕ кусынц Сыгъдӕг Мады Майрӕмы куадзӕны Алайнаг моладзандоны цур. Канд былгӕрӕттӕ нӕ фидар кӕнынц, фӕлӕ ма Аланийыл дзуӕрттӕ куы бафтыдтой, уый 1100-азон юбилеймӕ дӕр моладзандоны алфамблай цӕттӕ кӕнынц. Кӕмдӕр дондзӕуӕн дӕр ссыгъдӕг кодтой, хиды ран дӕр ӕмбӕлгӕ куыстытӕ бакодтой. Грунттӕ раципад кӕнӕм, сыгъдӕг кӕнӕм мӕнӕн территоритӕ, фӕндаджы былтӕ. Хорзы куыстытӕ кӕнӕм. Стӕй йӕ цӕмӕй дон ма ныхса, уый тыххӕй йӕ дурӕй бахгӕнджыстӕм йӕ былкӕрон, цӕмӕй йӕ дон ма ныхса. Ацы хъӕу кусӕм мӕй райдайӕнӕй. Йӕ фыццаг хайын фестӕм ӕрмалынджы иуӕй-бӕрзизмӕ Хуыцауы фӕндӕй мӕй кӕронмӕ хъуамӕ фӕуӕм. Уыимӕ ма куыстытӕ райдыдтой Хохы Карцайы дӕр. Тӕссагдӕр рӕттӕй иу у. Комы бирӕ цӕугӕдӕттӕ ис, бирӕтӕ дзы Карцадонимӕ сиу вӕййынц. Уымӕ гӕсгӕ донивылдтытӕй арӕх тӕссаг вӕййы. Цалдӕр азы размӕ донивылд хӕдзӕрттӕ йӕ разӕй ахаста. Уыимӕ ма цӕугӕдон ӕмӕ фӕндаг иу ӕмвӕзадыл сты, уый хорз нӕу. Донвӕд арфдӕр кӕнынц, цӕмӕй тӕссаг мауал уа. Ӕрвылбон дзы кусынц техникӕйы дыууӕ иуӕджы. На данном этапе Ныртӕккӕ нӕ куыстӕн йе ртыккаг хай фестӕм. Зынтӕй нын цӕуы размӕ, уымӕн ӕмӕ къахӕн куыстытӕ бынтон ӕнцон не сты. Бынӕттон цӕрджытимӕ дӕр кусӕм. Уыдон дӕр нын фӕзӕгъынц, тӕссагдӕр ӕмӕ базилинагдӕр бынӕттӕ кӕм сты, уый. Фӕлӕ ам бынатмӕ ӕххӕстӕй ӕркӕсын хъӕуы. Ныртӕккӕ донвӕд арфдӕр кӕнӕм кӕм иу метр, кӕм та фылдӕр. Донвӕд лӕгъз кӕнӕм. Ввахс куыстытӕ хъуамӕ кӕронмӕ ахӕццӕ уой мӕйы кӕронмӕ. Ныридӕгӕн былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕн куыстытӕ фесты Дзуарыхъӕу, Къодахджын, Дӕллаг Саниба ӕмӕ Майрӕмададжы. Ӕнӕхъӕн афӕдзы дӕргъы дӕр министрады кусджытӕ тӕссагдӕр рӕтты уавӕрмӕ ӕппынӕдзух сӕ цӕст дардзысты. Ног техникӕ та фадат ратдзӕн фӕстиуджытӕ ӕвӕстиатӕй аиуварс кӕнынӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Каджаты Алыксандр, ахӕм хабӕрттӕ. Паддзахадон арӕнмӕ ввахс ӕдасдзинады домӕнты ӕххӕстдзинад. Ацы хъуыддагыл ныхас кодтой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны бӕрнон минӕвӕртты радон фембӕлды. Сарӕзтой йӕ Эргнеты хъӕуы цур. Кӕд ӕмткӕй райсгӕйӕ уавӕр сабыр у, уӕддӕр хаттӕй-хатт ӕнӕрхъуыды адӕмы аххосӕй дыууӕ регионы ныхмӕлӕуддзинад фӕкарз вӕййы. Уыцы цаутӕ та хорзӕй ницы хӕссынц. Цы уыд сӕ ныхасы сӕр фембӕлды архайджытӕн ӕмӕ цӕуыл ахицӕн, уый ныртӕккӕ базондзыстут. Гуырдзыстон сабырдзинад тауӕг домӕнтӕ арӕх кӕй фехалы, ууыл сӕтгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Афтӕмӕй та сӕ ӕнӕтӕхӕг аппараттӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕзынынц Хуссар Ирыстоны уӕлдӕфон тыгъдады. Цӕттӕ провокацитӕ, ӕндӕр ницы. Гуырдзыстонӕй чи рбатахт, уыцы аппарат фӕстӕмӕ дӕр уырдӕм аздӕхт. Абоны онг мах нырма бӕлвырд дзуапп нӕма райстам уый фӕдыл. Куы йӕ сывӕллӕттӕ аххос кӕнынц, куы туристты. Кӕй хъуамӕ бауырной уыцы ныхӕстӕ, кӕд ӕмӕ тӕхӕн аппарат суанг арӕнхъахъхъӕнджыты уӕзласӕн хӕдтулгӕты гуыффӕтӕм дӕр йӕхи байста. Арӕнтыл канд тӕхӕн аппараттӕ не рбахизынц ӕнӕзакъонӕй. Гуырдзыстоны фистӕг тыхтӕ дӕр сӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ фехӕлдтой. Полицӕйы хӕдтулгӕ ӕрбагӕпп кодта Хуссар Ирыстоны арӕныл, азилдух кодта паддзахадон арӕн бӕрӕггӕнӕг нысаны алыварс ӕмӕ фӕстӕмӕ Гуырдзыстонмӕ адымдта. Иннӕ хатт дӕр афтӕ. Полицӕйӕгты хӕдтулгӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбахызт, суанг ма йӕ кӕйдӕрты уромыныл дӕр ацархайдта, фӕлӕ та ӕвӕстиат мадзӕлтты фӕстӕ уый дӕр Гуырдзыстонмӕ алыгъд. Хуссар Ирыстон ма иу хатт бадомдта бӕрнон адӕмӕй, цӕмӕй паддзахадон арӕны бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕронбӕттӕны хуызы снысан кӕной. Ӕнхъӕл куыд уыдысты, афтӕ рауад, Гуырдзыстон ууыл нӕ разы кӕны. Уыцы хӕс кӕронмӕ куы бакӕниккам, уӕд бирӕ сӕрриссӕн хъуыддӕгтӕй ссӕрибар уаиккам. Адӕмы ӕхсыны зӕхкусджыты хъыгдарыны, фос давыны цаутӕ ӕмӕ ӕндӕртимӕ баст. Раздӕры фембӕлдӕй нырмӕ Гуырдзыстон арӕны гъдау фехӕлдта 12 хатты. Йӕхӕдӕг афоныл чи нӕ алыгъд, уыдоны феддӕдуар кӕнын бахъуыд Хуссар Ирыстоны тыхтӕн. Хъулаты Юрий, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма боны мгъуыдмӕ республикӕйы цы рцыдис, уый тыххӕй цыбырӕй радзурдзыстӕм. Хабӕртты хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр ахсджиагдӕртӕ нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Табуафси Уазиты Зӕлинӕ цы рымбырд кодта, уый уын размӕ хӕссӕм. Дон ӕхсӕзаздзыд Гуйты Георгийы Мӕскуыйы тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ дыууӕ мӕйы ӕмгъуыдмӕ ахӕстонмӕ бакодтой. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстонӕй рацӕугӕ нӕлгоймаджы азымджын кӕнынц террористон организаци ИГИЛ-ӕн фӕндзай милуан сомы арвитынӕй. Ацы организаци Уӕрӕсейы нымад у ӕнӕзакъоныл. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый ӕнхъӕлдта ӕмӕ Африкӕйы цӕрӕг сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕны. Гойты Георгий йӕхи аххосджыныл нӕ нымайы. Йӕ фарсхӕцӕг домдта, цӕмӕй йӕ хӕдзары ахстӕй дарой, фӕлӕ тӕрхонгӕнӕг ууыл не сразы. Цӕгат Ирыстоны таможни сахадыдта хӕцӕнгарзӕй нӕзакъонӕй пайда кӕныны тыххӕй уголовон хъуыддаг байгом кӕныныл. Уый ма сразы ис цӕстдарӕн куыстуат дӕр. Хабары тыххӕй хъусын кӕны Хуссайраг транспортон прокуратурӕ. Азымджын кӕнынц 31-аздзыд Петербурджы цӕрӕджы. Куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй апрелы райдиан уый Уӕрӕсейы Гуырдзыстонмӕ цыд автобусыл. Уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы басгӕрсты рӕстӕг йӕ хордзены разынд хӕцӕнгарзы хӕйттӕ ӕмӕ Калашниковы автомат. Уыцы хӕцӕнгӕрзтӕ Уӕрӕсейы бирӕгӕйттӕй ласыны фадат нӕй, хъуамӕ сын сӕрмагонд гӕххӕттытӕ уа. Ӕнӕ уыцы гӕххӕттытӕй сӕ арӕнты сӕрты аласын нӕ уадзынц. Нӕлгоймаджы азымджыныл куы банымайой, уӕд ахӕстоны гӕнӕн ис ӕмӕ фӕбада авд азы. Дзӕуджыхъӕуы иуӕй-иу бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты тӕвд дон нӕ уыдзӕн дыууын фыццӕгӕм майы райсомы фараст сахатӕй дыууын ӕртыккӕгӕм майы изӕры фондз сахатмӕ. Уымӕн йӕ аххосаг у цалцӕггӕнӕн куыстыты райдиан. Дон къуылымпытимӕ цӕудзӕн Къесаты Астаны номыл дыууын ӕвдӕм, дыууын фарӕстӕм, ӕртын фыццӕгӕм ӕмӕ ӕртын ӕртыккӕгӕм хӕдзӕрттӕм. Весенняя, зӕгъгӕ, уынджы ӕхсӕрдӕсӕм, дыууынӕм ӕмӕ дыууын дыккӕгӕм, дыууын цыппӕрӕм ӕмӕ дыууын ӕхсӕзӕм хӕдзӕрттӕм. Соколайы фырты номыл уынджы та дыууын дыккӕгӕм ӕмӕ дыууын цыппӕрӕм хӕдзӕрттӕм. Сӕрмагонд службӕтӕ адӕмӕй хатыр курынц, сидынц сӕм, цӕмӕй сӕ бамбарой ӕмӕ ӕнӕхъуаджы ма знӕт кӕной. Ӕрыдоны районы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕмӕ Ростовы арена Макао, зӕгъгӕ, цирк сарӕзтой иумӕйаг «Безопасное кресло», зӕгъгӕ, акци. Мадзалы сӕйраг нысан ныййарджыты ӕргом сӕ сывӕллӕтты ӕдасдзинадмӕ раздахын. Уӕлдайдӕр та кӕстӕртӕ бӕлццоны бынаты куы уой, уӕд. Инспектортӕ сӕ хъус дардтой сывӕллӕттӕ кӕм бадтис, уыцы хӕдтулгӕтӕм. Бӕлвырддӕр та ӕдасдзинады тыххӕй конд чи вӕййы, ӕнӕ ахӕм сӕрмагонд бадӕн бынӕттӕй. Фӕндаггон змӕлды архайджытимӕ кодтой профилактикон ныхас. Хӕдтулгӕты сывӕллӕттӕ сӕрмагонд бандӕтты кӕмӕн бадтысты, уыдонӕн балӕвар кодтой циркмӕ билеттӕ. Гергиты Валерий ӕстӕсӕм майы Метрополитен оперӕйы ратдзӕн концерт симфонион оркестримӕ Нью-Йорчы Карнеги Холлы. Сӕйраг зарӕггӕнӕг дзы уыдзӕн Даниил Трифонов. Уый хорзӕхджынгон у Грэмми премийӕ. Мадзалы фӕлгӕты акӕндзысты Шуберты фарӕстӕм симфони ӕмӕ ӕндӕртӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ӕртынӕм июны, стӕй фыццӕгӕм июлы Даниил Трифонов Мариинаг театры концертон залы кӕй равдисдзӕн йӕ курдиат. Гергиты Валериимӕ ратдзысты иумӕйаг концерт. Уый тыххӕй хъусын кӕны Мариинаг театры пресс-службӕ. Студийы ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр дзурӕм ахсджиагдӕр хъусынгӕнинӕгтыл. Лыстӕг административон закъонхӕлдтыты тыххӕй карз ӕфхӕрд адӕм цӕмӕй ма ӕййафой, уый тыххӕй ивддзинӕдтӕ бахӕссыны фӕнд скодтой адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕн советы куыстадон къорды уӕнгтӕ. Ныхас цӕуы пъӕлицӕйы къухтӕм бахауыны размӕ юридикон ӕххуыс райсыны фадат цӕмӕй уа цӕрджытӕн, ууыл. Хъӕппӕрисы амидингӕнджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ арӕх афтӕ рауайы, ӕмӕ пъӕлицӕйӕгтӕ сӕхимӕ ӕгӕр бирӕ бартӕ райсынц. Уый тыххӕй сӕрмагондӕй коммерсантӕн фехъусын кодта Уӕрӕсейы хицауады уыцы закъонмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны хӕс кӕмӕн бабар кодтой, уыцы къорды сӕргълӕууӕг Константин Чуйченко. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ног ивддзинӕдтӕ хуыздӕрдӕм бӕрӕг дардзысты адӕмы ӕдасдзинадыл. Абон райсомы Абон райсомы 4 сахаты ӕмӕ фӕндзай минутыл Стъараполы крайы ӕрцыд зӕххӕнкъуыст. Йӕ магнитудӕ ӕртӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ фараздӕсӕм хайы. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕрдзон фыдбылызы хъыгдард ничи баййӕфта. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты регионалон министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй сӕм зӕххӕнкъуысты тыххӕй фӕхабар чындӕуыд Цӕгат Ирыстоны геофизикон службӕйӕ. Бӕлвырдгонд бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ зӕххы уӕлцъар базмӕлыд станицӕ Ессентукскаемӕ хӕстӕг. Ӕрдзон фӕзынды эпицентр дзы уыдис 4 километры хуссармӕ дарддӕр, йӕ арф та 30 километры. Кӕд зӕххынкъуыст ницы фыдбылызтӕ ӕрхаста, уӕддӕр ӕвӕстиатӕй сӕ къахыл алӕууын бахъуыд ирвӕзынгӕнджыты авд къорды уӕнгты. Бӕстыхӕйтты техникон уавӕр базонынӕн та сарӕзтой дыууын дыууӕ кусӕг къорды. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕндты советы залы кадджын уавӕры байгом кодтой ӕппӕтуӕрӕсеон наукон конференци «Коста Хетагуров в контексте культуры России», зӕгъгӕ, номимӕ. Баст у ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы 160 азы юбилеймӕ. Ахуыргӕндтӕ сӕ фӕлтӕрдзинадимӕ зонгӕ кӕндзысты кӕрӕдзийы. Форумы архайджыты нымӕц сӕдӕмӕ ӕввахс. Ӕппӕтуӕрӕсеон наукон-практикон конференцийы сӕ куыстытимӕ базонгӕ кӕндзысты Мӕскуыйы, Адыгеяйы, Хъӕрӕсе-Черкесийы, Абхазийы ӕмӕ ӕндӕр регионты минӕвӕртты. Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстад ӕмӕ цардвӕндаджы тыххӕй радзырдтой университеты президент Мӕхӕмӕтты Ахуырбег ӕмӕ Балтийаг федералон университеты профессор Тахъазты Валерий. Форумы фӕлгӕты ма Цӕгат Ирыстоны национ музейы бацӕттӕ кодтой равдыст «Весь мир мой храм», зӕгъгӕ. Экспозици феныны фадат алкӕмӕн дӕр уыд. Ӕрмӕст юбилейти цӕмӕй ма ӕмбӕлӕн, фал алли анз дӕр чидӕр ӕрмӕг дӕттӕн Къостай сфӕлдистадӕбӕл. Уой туххӕн ӕма ӕ фӕстаг рӕстӕги зиндӕр иссӕй цӕрун дӕр. Е нур мӕнӕ аспиранттӕмӕ ку ркӕсӕн, фулдӕр уони хӕццӕ косун, нӕ? Гъе уони нимӕдзӕ дӕр минкъийдӕр гӕнгӕ цӕуй. Ма сӕ балӕдӕрӕн ес зинӕй цард. Фал ӕндӕр равгитӕ дӕр ес, кутемӕй мездӕрӕй сунцӕ уӕртӕ паддзахадӕй. Хеуй. Ма хеуони хабӕрттӕ дӕр гъӕуама ракӕнон. Куд кӕнунцӕ ечи куст Петербургке, Москвй, Калининградте, фӕсарӕне. Хемӕнӕ чи зонун ечи хабӕрттӕ. Хеуони ами дӕр гъӕуама фӕддех кӕнун, мӕнӕ мӕхе университетӕй. Хӕрдӕги рацудтӕн ӕз дӕр. Ма мин уӕлдай ӕхцӕуӕнӕй ачи бон ами кедӕн хеййей. Университет кӕмидӕр дӕр уӕд, Мӕскуй уа, Владикавкази уа, кӕмидӕр дӕр уӕд, мӕнӕ ачи гъуддӕгтӕ ку кӕна, хеуӕд зундгонддӕр хеуӕд цӕуй. Хеуӕд имӕ адӕймаг ӕнӕфӕллайгӕ цӕуй, тӕхуй ӕма дзоруй, ӕмбӕлуй мӕнӕ хауӕхӕн устур адӕни хӕццӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, нӕ республикӕйы паддзахадон университет Хетӕгкаты Къостайы ном хӕссын 1939 азы кӕй райдыдта, уӕд республикӕ бӕрӕг кодта йе стай азы юбилей. Цыдӕриддӕр фӕлтӕрты рацыди фысджытӕ, стӕй поэттӕ, уыдон се ппӕт дӕр фӕстӕмӕ фӕкӕс-фӕкӕс кӕнынц Къостамӕ, уымӕн ӕмӕ кӕддӕр Дзабайты Васо афтӕ загъта: «Минуя ступень примитива, он одним взлетом достиг чистоты силы и ясности стиха. Ӕмӕ иу сӕ ӕцӕгдзинад чи у, уый ӕрмӕст уый не уырыссаг ӕмдзӕвгӕтӕй загъта, ӕви йӕ ирон ӕмдзӕвгӕтӕй уый бӕрӕг нӕу, фӕлӕ Къоста у нӕ уарзон, ӕрмӕст поэт нӕу, фӕлӕ нӕ уарзон адӕймаг. Абон сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан Заря-йы уыд ирон зарӕджы дӕсӕм республикон конкурс Ацӕмӕзы уадындз. Архайдтой дзы ӕвддӕс конкурсанты ӕмӕ ӕртӕ ансамблы. Авд азӕй дыууын азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Сӕхи ӕвдыстой дыууӕ номинацийы – солист ӕмӕ вокалон ансамбль. Хистӕр кары къорды чи фӕуӕлахиз, уыдон ӕрыгӕттӕн ӕххуыс кӕныны программӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ хаст ӕрцӕудзысты федералон преми райсыны номхыгъдмӕ. Конкурс сарӕзтой нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кусджыты хъӕппӕрисӕй. Амидингӕнджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ тынг ахъаз сты мадӕлон ӕвзаг хуыздӕр базонынӕн ӕмӕ йӕ райрӕзтӕн. Ӕрыгон зарӕггӕнджыты курдиатӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ, се хсӕн республикӕйы адӕмон артисткӕ Дзахоты Зӕлинӕ. Мадзалы сӕйраг хӕс ӕрыгон фӕлтӕры зарӕджы фӕрцы ирон аивадимӕ зонгӕ кӕнын. Бацӕттӕ кодтон дыууӕ зарӕгы. Айтхайт лӕппутӕ ӕмӕ мӕ хурыхай рӕсугъд чызгай. Нӕ хистӕртӕ-иу афтӕ дзырдтой, иу нымӕтӕй, дам, нӕй хъӕуырыхгӕнӕн, фӕлӕ иу зарӕгӕй ис адӕмы зӕрдӕтӕ бахъарм кӕнын. Абон ӕрӕмбырд кодта сывӕллӕтты ирон зарӕджы дӕсӕм республикон конкурс Ацӕмӕзы уадындз. Мӕн ын тынг ӕхсызгон у, нӕ сывӕллӕттӕ ирон ӕвзагыл кӕй зарынц. Мӕ райсомы бон не взаг сӕфт нӕ уыдзӕн, заргӕ дӕр куыд кӕной иронау, мӕ дзургӕ дӕр куыд кӕной сӕ мадӕлон ӕвзагыл. Дыууын фӕндзӕм дыууын ӕхсӕзӕм майы сфӕлдыстадон лабораторийы порталы хъӕппӕрисӕй Дзӕуджыхъӕуы байгом уыдзӕн хиконд дзаумӕтты армукъа. Аразгӕ дӕр ӕй йе мном сфӕлдыстадон лаборатори кӕны. Ирон ӕрмдӕснытӕ дзы равдисдзысты, равӕрдзысты хи къухӕй конд национ уӕлӕдарӕс, хъуырылдаргӕ ӕмӕ ӕндӕр дзаумӕттӕ, хиконд сапӕттӕ, иронау чи хъуырылдаргӕ Иронау чи дзуры, ахӕм хъазӕнтӕ, быдхызынтӕ, хъӕдырмӕг ӕмӕ керамикӕйы конд нывӕфтыдтӕ. Армукъа хиконд феныны фадат уыдзӕн канд нӕ республикӕйы цӕрджыты нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнтӕй ӕрбацӕуӕг адӕмы дӕр. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм сфӕлдыстадон лабораторийы портал цалдӕр азы размӕ кӕй равзӕрд. Цыбыр рӕстӕгмӕ йын бантыст бирӕ цымыдисаг мадзӕлттӕ саразын. Сӕ ирддӕр ӕрмдӕсныты равдыст армукъа хиконд, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы йӕ сарӕзтой иуӕндӕсӕм хатт. Фӕстаг хатт армукъа адӕм бабӕрӕг кодтой ацы аз мартъийы мӕйы. Хиконд дзаумӕттӕ дзы равӕрдтой 25 ӕрмдӕсныйы. Ирон фынг ирон чъиритӕй фидауы. Ирыстойнаг сылгоймӕгтӕ сӕ куыд скӕндзысты, афтӕ ничи. Фӕлӕ ныр ууыл ахӕснаг кӕнӕн ис. Ӕрыдойнаг лӕппу Дзансолты Марат нырма ахуыр кӕны ӕртыккӕгӕм къласы. Табуйаг хӕринаг кӕнынмӕ йӕм ис курдиат, базыдта хойраг цӕттӕ кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ. Йӕ сӕрӕн къухындзӕвдӕй хыссӕ раудӕгас вӕййы. Урс-урсид цыхтӕй дарддӕр ма бӕркад къухыфсинау тагъд акӕрды къабускайы кӕнӕ та цӕхӕрайы сыфтӕ. Уӕвгӕ чъириты иннӕ хуызтӕм дӕр сӕрӕн у. Уый ныртӕккӕ базондзыстут нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕйы ӕрмӕгӕй. Чысыл Мараты чъириты хӕрздӕфы уацары бахауд, ныр дӕр ма мӕ зӕрдыл лӕууы. Ӕртӕккӕ уыцы чъирийы уындӕй сымах комыдӕттӕ дӕр ӕруайдзысты. Дзансолты Маратыл фараст азы йеддӕмӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ ирон чъиритӕ кӕнынмӕ тынг сӕрӕн у. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕм фыццаг хатт ахӕм хойраг кӕныны хъуыды фӕзынд дыууӕ азы размӕ. Мама вот готовила тесто, и она мне дала один ненужный кусок. Я из этого куска сделал один маленький пирог. Мама так была рада этим, что, что сразу хотела сделать так, чтобы я научился печь пироги. Уӕдӕй абонмӕ чъиритӕ кӕныны сусӕгдзинӕдтӕй Марат алцыдӕр базыдта. Абон сӕ махӕн дӕр раргом кодта. Фыццаджыдӕр ӕрцӕттӕ кӕны хыссӕ кӕнынӕн ӕй цыдӕриддӕр бахъӕудзӕн, уыдон. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыцы хъуыддаг хӕрзхуымӕтӕг нӕу. Цӕмӕй хорз рауайа, уый тыххӕй дзы бирӕ лыстӕг хабӕрттӕ ис. Хъуамӕ ӕхсыр ӕмӕ дон ӕнӕмӕнг хъарм уой. Уый уал дын иу сусӕгдзинад. Иннӕты тыххӕй дӕр бӕстон дзуры. Муку надо обязательно посеивать, чтобы она насытилась кислородом, тесто стало более воздушной и мука сама стала больше воздушной. Марат куыд зӕгъы, афтӕмӕй хыссӕимӕ архайгӕйӕ, хъуамӕ дӕ зӕрдӕйы ахаст ӕнӕмӕнг хъӕлдзӕг уа, уӕд фӕлмӕн рауайы. Лӕппуйыл тынг зӕрдиагӕй бацархайы. Ӕрмӕст йӕ къухтӕй йӕм нӕ февналы, фӕлӕ ма йӕ зӕрдӕйы сӕртӕй дӕр. Канд чъиритӕ кӕнын нӕ зоны Марат, фӕлӕ ма алыхуызон цымыдисаг салаттӕ. Йӕ ныфс ма суанг пиццӕмӕ дӕр бахӕссы. Фӕлӕ уӕлдай тынгдӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы чъиритӕ кӕнын. Къуыримӕ сӕ цалдӕр хатты дӕр скӕны. Хӕрзӕрӕджы та ма конкурс «Лучше всех»-ы кастинджы дӕр йӕ арӕхстдзинад равдыста. Чъиритӕ куыд кӕны, уыцы видеоӕрмӕг федтой конкурсы аразджытӕ ӕмӕ йӕм фӕдзырдтой. Фӕлӕ ныхӕстӕм фаг фӕуӕд. Мараты хуыссӕ дарддӕр цӕттӕ кӕнын хъӕуы ӕмӕ та йӕм бавнӕлдта. Вот мое тесто и готово. Накрываем полотенцем и ставим в теплое место на 2 часа, чтобы оно поднялось. Хуыссӕ цалынмӕ ргъӕд кодта, уӕдмӕ нын Марат дзырдта йӕ фидӕнмӕ пълӕнттыл, дӕрдтыл ын зилынц ӕмӕ йын фехъусыны аккаг сты. Я в будущем хочу открыть свой ресторан, кафе, чтобы развивать свой талант в готовке, чтобы радовать людей. Ацы лӕппу канд хӕринӕгтӕ кӕнынмӕ сӕрӕн нӕу, алыхуызон иртасӕн ӕмӕ зонадон конкурстӕ, стӕй олимпиадӕты дӕр ӕнтыстджынӕй архайы. Бирӕ хӕттыты ссис уӕлахиздзау куыд республикон, афтӕ ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсты. Ӕмӕ йӕ цы нӕ сцымыдис кӕны. Зӕгъӕм, цӕхх нӕ буарыл куыд бӕрӕг дары, уый бӕстонӕй базыдта. Бакуыста ма сывӕллӕтты ӕхсыры дӕндӕгты тыххӕй зонындзинӕдтыл дӕр. В прошлом году у меня был проект «Козье молоко». И мне с этим проектом надо было научиться делать сыр, сыр из молока коровьего и из козьего молока. С козьего молока очень легко делается сыр, и он получается очень вкусным и полезным. Ацы ныхӕстимӕ йӕ хуыссӕ дӕр сцӕттӕ. Мараты уый нӕ рох кӕны ӕппындӕр. Ӕртӕ дихы йӕ акодта ӕмӕ февнӕлдта. Йӕ гыццыл къухтӕй йӕ афтӕ рӕвдз атъӕпӕн кодта, ӕмӕ цалынмӕ уыл дис кодтам, уӕдмӕ чъири тебӕйы балӕууыд. А теперь отправляю свой пирог в духовку. Цалдӕр минуты фӕстӕ Мараты фӕрцы пецӕй рагӕпп кодта хурварс чъири. Не сфӕлдыстадон къордӕн дӕр ма дзы фӕхай кодта. Тынг хӕрзад уыдис. Раст сӕ цыма фӕлтӕрдджын хӕринаггӕнӕг кодта, афтӕ нӕм фӕкаст. Ӕвӕццӕгӕн, Дзансолты чысыл кӕстӕрӕн йӕ фидӕн бӕрӕг у. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Ахӕм хабӕрттӕй куыст фӕци ӕнӕниз ӕмӕ амондджын ут. Фембӕлдзыстӕм та.